Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dunsanak-dunsanak ambo kasadonyo di mano pun barado, basobok baliak di Alkawi Minang Channel. Kini edisi spesial untuak dunsanak kasadonyo, ambo ingin memperkenalkan babarapo macam alat musik yang ado di Ranah Minang yang manjadi kabanggaan kito kasadonyo. Dan alhamdulillah, ado babarapo buah yang bisa kini ingin ambo persembahkan untuak dunsanak kasadonyo. Dunsanak-dunsanak, kito mulai barangkali dari salah satu alat musik yang sangaik familiar di kampuang halaman kito, namonyo saluang. Bantuak fisiknyo sarupo iko, dan lubangnyo ampek buah. Dan yang uniknyo, walaupun hanyo mamiliki lubang ampek buah, tapi bisa mairiangi ratusan judul dendang. Jadi, dunsanak-dunsanak, kito dak panjang-panjang, mungkin ambo ingin lansuang sajo persembahkan untuak dunsanak alunan baa buninyo bunyi saluang. Yo, itulah salah satu alat musik kito yang masih bertahan di kampuang halaman yang cukuik familiar, saluang. Jadi, dunsanak-dunsanak kasadonyo, kini kito geser ka ragam alat musik yang lain. Tadi ukurannyo agak panjang, kini kito cubo yang ketek. Masih dalam ragam alat musik tiup. Sabatuanyo cukuik banyak alat musik yang ado di kampuang halaman kito yang manjadi kabanggaan kito. Dari ragam alat musik tiup sajo, kito punyo saluang, sarunai, bansi, saluang paus, serompak, saluang panjang, dan lain-lain. Ranah Minang lah, Sumatera Barat lah yang mamiliki ragam alat musik paling banyak di dunia di sana. Kito geser ka sarunai, alat iko biasonyo dipakai untuak mairiangi musik talempong pacik dalam prosesi arak-arakan. Iyo, dunsanak-dunsanak, sarunai. Kini kito geser mungkin ka ragam yang lain. Iko namonyo rabab pesisir. Berkembang di daerah pesisir selatan dan, tapi lah cukuik familiar bagi masyarakat Minang, ndak hanyo pecintanyo masyarakat pesisir selatan, tapi hampir keseluruhan masyarakat Minang sangaik manyukoi alat musik rabab. Rabab di Ranah Minang, di Sumatera Barat ado tigo macam, iko rabab pesisir. Kemudian ado rabab galuak, rabab timpuruang di daerah Pariaman, dan rabab darek di daerah Payakumbuah dan sekitar. Saketek kito bari bacacah hari kini, ambo ingin persembahkan, tak usah banyak panjang, tapi hanya sekedar memperkenalkan, terutama mau persembahkan untuk adik-adik ambo generasi mudo. Mudah-mudahan nanti mereka mencintai seni musik tradisi Ranah Minang, seni musik kampung halaman kito. Di tangan mereka lah budaya dan tradisi kito akan tetap berkembang. Rabab pesisir. Landanyo balambiak balam. Ai, urang Bonjo pai ka mudiak, ka mudiak ka ujuang gurun, di ateh balai marangang apak. Oh, nyampang tasingguang mamak, dek ka naiak talantuang sanak, dek ka turun rila jo maaf kami mintak, Mak ai. Oh, residen di Bangkaulu, barumah di tapi rimbo. Tolatakkan mela dendang rabab dulu. Ragam nan lain banyak pulo ko, Amak ai. Utuih badantiang tali kacapi, dipatiak anak rang Silayo. Tak cukuik dendang rabab sari kini. Ikuti taruih ambo di Alkawi Minang Channel, tantu agaknyo, Amak ai. Ya, sekadar cuplikan dendang rabab untuk dunsanak-dunsanak ambo. Ciek lai yang alhamdulillah ambo baok ari kini, sebetulnyo tadi lah ambo sampaikan cukup banyak ragam alat musik itu, ado ragam musik gesek, ado tiup, dan ado yang ditokok, ya, ado talempong, ado gandang tambua, gandang tasa, gandang katindik, gandang duo, aguang, canang, dan lain-lain. Ini yang terakhir barangkali, namonyo bansi. Iyo, itulah alunan bunyi bansi. Jadi, banggalah kito manjadi masyarakat Minang nan kayo dengan aneka ragam jenis alat musiknyo dan aneka ragam budayanyo. Jadi, dunsanak-dunsanak, ikuti ambo selalu di Alkawi Minang Channel. Insya Allah, ambo ingin mempersembahkan sesuai dengan kemampuan ambo untuk dunsanak-dunsanak kasadonyo. Kalau kini mungkin sekedar pengenalan, tidak bisa ambo sacaro keseluruhan, karano yang sempat ambo baok wakatu kesempatan kini hanyo babarapo ragam. Tapi insya Allah nanti akan ambo persembahkan ragam alat musik tradisi yang lain untuk dunsanak-dunsanak kasadonyo. Sekali lai, mohon bantuan, support, doa dan dukungan dari dunsanak untuk selalu ma-subscribe, like, dan share di channel YouTube ambo. Terima kasih banyak dunsanak-dunsanak ambo. nan bak bunyi pantun, Jumaik-Jumaik ka Padang Panjang, ari Satu ka Sawahlunto, baragam bana budayo nan datang, alat musik tradisi kito tatap akan kito jago. Sampai basobok di episode salanjutnyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.